Ban. Bai on aki. Bon. Siguidónan di Extra, un felis, felis dia. Un felis siman i bon bini den e promé edishon di Kayente di Wega. Sí, bo ta den Kayente di Wega. Un programa di deporte ku ta bai duna bo kosnan diferente, kosnan nobo. Kaminda nos ta bai para ketu riba vários aspekto di deporte, for di e parti di debate riba tópikonan interesante di deporte, analisá deportenan, analisá situashonnan, papia di deportistanan i òf situashonnan deportivo ku ta tumando lugá riba nivel lokal i tambe internashonal. Tur esaki bo ta bai haña den Kayente di Wega i huntu ku esaki nos ta kombiné ku un sekshon tambe kaminda nos ta entrevistá vários nòmber konosí di nos deporte lokal i kisas tambe den futuro esnan internashonal. Tu esaki Extra bai brinda bo di djaluna pa djabièrnè tur djesnor i meinta nos lo tin Kayente di Wega pa bo kaminda nos lo papia riba deporte. Akinan deporte ta sentral, akinan deporte ta bai biba di djaluna pa djabièrnè. Awe nos tin un programa hopi interesante prepará pa bo den e promé edishon di Kayente di Wega. Nos ta bai para ketu riba nos selekshon nashonal di futbòl. A yega ayera. Nos ta bai papia tambe, debatí ku nos amigu Nathaniel Werleman riba e selekshon, kon e ta mira i kon nos ta interkambiá, debatí riba e nivel aki di nos selekshon. I komo invitado awe, nos promé promé invitado, nos tin e mihó pitcher di e último kampeonato europeo di beisbòl. Nos tin awe Kevin Kelly huntu ku nos. Nos tin honor di tine komo nos promé invitado awe den Kayente di Wega, un programa ku ta bolbe bisa bo ta bai ta interesante. Kontrali na hopi bia resultado ku eseinan, nos ta bai tin e ticker ta kore bou kaminda bo por haña bo resultadonan. Anto den e kaso aki einan bo por tende, bo por haña tur e notisianan ku bo ta kustumbrá di dje, resultado. Pasobra nos no ta bai enfoká riba resultado, nos ta bai papia rònt di e deporte. Kiko tur tin den deporte? Analisá, tende opinion di tur e invitadonan ku nos ta bai tin i kòmbersá ku nos invitado den profundidat. Tur esaki bo ta bai haña den Kayente di Wega. Prepará bo! E promé edishon ta bai ranka sali. Ban p'e. Nos ta bai pa un break, i ora nos ta bèk, nos ta kuminsá ku e promé parti, e yegada di nos selekshon nashonal di beisbòl, di futbòl, diskulpa. I nos ta bek aki, nos ta bek, nos ta kuminsá mesora ku nos selekshon di futbòl. Nos selekshon nashonal, gran parti di dje a yega ayera. Nan a yega airport pa asina nan por prepará pa e próksimo weganan. E weganan hopi importante ku nos ta bai tin kontra Jamaica i tambe Trinidad and Tobago. E selekshon den e kaso aki a yega diesshete hungadó a yega, e sobra seisnan ta yega awe tardi, pero ban enfoká awor riba e dieshetenan ku a yega. E dieshetenan ta enkabesá obviamente pa kapitan di selekshon nashonal ku ta Leandro Bacuna. E San Minero a bisa bon kla ku nan komo selekshon ta bai prepará hopi fuerte pa e weganan aki pasobra ta weganan krusial pa yega mundial esakinan ta e soño ku ami, abo, nos tur ta kana kuné pa Kòrsou yega un mundial di futbòl. Anto nan ta bai traha duru, el a pidi pa tambe pa fanátikonan por yena stadion Ergilio Hato, e kueba di Pantera Negra, dia diesun, dia dies awor kontra Jamaica, pa asina nos por tin e sosten nesesario. I tambe dia dieskuater ora nos enfrentá Trinidad and Tobago. Pa djis splika bo dikon e weganan aki ta importante, na e momentonan aki nos ta dos punto tras di Jamaica ku ta na promé lugá den e grupo. E ekipo ku ke gana e grupo, ku keda na promé den e grupo, esei ta klasifiká pa mundial dirèkt. E di dos, esun keda di dos, tin ku bai wak pa un repechahe, kual ta un kaminda largu atrobe. Dus nos bisti tin ki pisá, anto obviamente nos ke hasi esaki. Di un manera directo, e manera mas facil pa nos esta di clasifica y gana nos grupo. Anto e dos weganan aki ta importante, ganando e dos weganan aki Kòrsou ta tuma e e mando di su grupo. Anto esei ta obviamente hopi importante caminda nos por obviamente keda na prome lugar ora nos finalisa e grupo aki. Anto p'esei mester gana, pasobra ora nos kaba ku e weganan oktober, nos ta bai tin wega novèmber, pero si Kòrsou gana, e ora nos tin nos destino den nos mes man, kaminda e ora nos ta disidí kon leu nos por bai, pasobra nos tin wega novèmber kontra Bermuda na Bermuda i kontra Jamaica na Kingston, esei ta bai bira nos último wega, esei ta bai ta e wega hopi importante, pero ganando awor aki na Kòrsou, den e kueba di Pantera Negra nos ta obligá Jamaica pa e último wega nan sali di Porta Grandi. Ayera tambe nos a tin honor di entrevistá Sontje Hansen, el pequeño gigante ku ta un gran adkisishon pa nos selekshon nashonal. Sontje den e kaso aki a bisa ku nunka el a sera porta pa Kòrsou. For di 2019 el a bisa ku si tin un posibilidat e ta bin hunga pa Kòrsou, kual el a honra tambe awor-aki representando Kòrsou den e weganan krusial ku ta bini aki. Sontje a bisa ku tin bia tin kos ta bal mante. Kua ki ta hopi importante ku Sontje a bisa ayera? Tin tin bia amor, stimashon ta bal mas ku sèn ku fama. Anto einan pa e amor ke tin, e stimashon ke tin pa Kòrsou, Esei a pone ku Sontje na final a ke a skohe pa selekshon di Kòrsou i e ta bai ta un atkisishon di peso pa selekshon nashonal di Kòrsou. Den e kaso aki bo tin Sontje ku ponga praktikamente tur kaminda den atake. Manera e mes a indiká na nos pa su ekipo e ta hungando ultimamente den bolante komo bolante ofensivo i e ta sinti su mes bon einan i e ta kere ke por kontribuí asta na selekshon di Kòrsou einan pero ponga Riba e bandanan, e pon atras di e delantero, dus ta un arma hopi importante nos bay tin. Hunto cu ne tambe papiando di arma, esaki ta un arma defensivo. Armando Obispo tambe yega y era un di e caranan nobo. Nos ta haña nos central pia robes cu nos ta busca pa basta tempo. Ta un hungador cu tin experiencia. Nobo den seleccion. Hunto cu ne tambe Jayden Candelaria cu ta reemplaza Taichon, ta i lamentablemente a lesioná. Jayden, ku ta un defensa pia robes riba banda, den e kaso ki kontrali na Obispo ta un sentral, tambe ta un eks talento di Feyenoord. Pero ta un eks talento di Feyenoord ku a destaká den selekshonnan hubenil di Hulanda. Anto bo tin e karanan konosí, Eloy Room tambe yega ayera, bo tin Roshan van Eyma, Jurl, no, Jurl ta yega despues, bo tin Tambe den e kaso ki Livano ku Menencia yega, bo tin tambe Julian Gary, tur e karanan konosí tambe, un gran parti di nan yera tambe, Joshua Brenet tambe ku ta bèk den selekshon tambe yega. Pa loke ta trata e ora ei, nos selekshon den e kaso aki tin seis nòmber, tin ku bin ainda, sei nan tabata den akshon ayera den e kaso aki, ku ta Tyrese Noslin, bo tin tambe Kenji Goree tin ku yega ainda, Junino Bacuna tambe tin ku yega ainda. Anto bo tin tambe Jeremy Antonisse tambe ta otro di hungadónan ku tin ku yega ainda pa nos selekshon. Esei ta algun di nan ku tin ku yega ainda pa asina nos kompletá e 23 sòldánan ku ta representá Kòrsou den e próksimo dos weganan hopi importante aki. Huntu kuné tambe Dick Advocaat i Kees Jansma. Dick Advocaat obviamente nos entrenador di selekshon nashonal tambe ta yega awe ku e grupo di hungadó. Kees Jansma ku ta E esun enkargá ku prensa di selekshon tambe ta yega. Dus pa e ora ei awe tardi selekshon ta kompleto. Selekshon nashonal ta kompleto. Pa asina awe nan efektuá nan promé seshon riba tereno. Nan tin esaki na aki banda di Extra na stadion di Holland. Nan lo train awe nochi i ya kaba por a mira ku meinta nan a train manera ta kustumber. Kantu di laman aña na korende, dus selekshon ta den full swing, prepará bo, pasobra nos ta bai keda ku kobertura pa loke ta trata nos selekshon nashonal, kaminda nos ta bai tin tur tipo di informashon rondó di nos selekshon, entrevista tambe nos lo traha riba dje pa bo, pasobra e wega dia 10 i 14 tambe ta bai ta hopi importante. Presidente di FFK, señor Gilbert Martina, yera indiká na nos tambe ku e selekshon, e karchinan pa dia 10 ta bayendo manera pan cayente y cu cierto seccion ya a sold out. E seccion conoci y popular Liga Blauw Ya a sold out i tin indikashon ku den e siguiente dianan, promé ku nos yega djabièrnè ora e partido tuma lugá, no ta bai tin karchi. Si bo no tin bo karchi ainda, un kos a keda bo, bai e puntonan di benta, bai buska bo karchi paso nan ta bayendo i dia dies un tabla lo bula den e kueba di Pantera Negra, Stadion Ergilio Hato, ora Kòrsou enfrentá Jamaica. Un wega kaminda nos tin ku bai tur ku tin pa gana Jamaica i asina kue e promé lugá di nos grupo tene. Anto bai para yori na distansiá di tres partido for di Mundial 2026. Bo mes por a kere 20 aña pasá mi bisa bo Kòrsou por ta asina serka di un Mundial di futbòl. E ta posibel? E ta posibel. Pero Ban awor, nos ta bai break atrobe. Ora nos ta bek, nos tin Nathaniel Werleman huntu ku nos. Nos ta bai debatí riba selekshon. Prepará bo, un kombersashon basta interesante, un debate basta interesante. Nathaniel dia tin hopi ku splika. Ò, mi tambe tin hopi ku splika. Anto, miéntras den bullpen nos tin kaba tirá 92, 95 nai. Kevin Kelly tambe ta huntu ku nos kaba. Nos ta despues nos ta kombersá kuné tambe riba su karera, riba su aktuashon resien. Keda pendiente. Pasó bo ta den kayente di wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Nos ta bay debati un rato riba seleccion nacional. Nos ta bay debati riba seleccion nacional. Anto hunto cu mi mi tin awe meinta Nathaniel Werleman. Nat, con cos ta? Nos ta wara cu nos ta Nathaniel aki pa nos papia un rato cune riba e seleccion nacional di Kòrsou. Obviamente nos ta papia, nos ke papia riba e lista di e selekshon. Obviamente el a modifiká despues ku Jayden a drenta na lugá di Tahith Chong. Nos ta wak ku nos paña Nathaniel aki pa nos kòmbersá kuné un ratu riba e selekshon. Bon, awor ki si nos ta trahando pa nos haña mesora aki. Sí, wara nos ta wak, nos ta break, nos ta bin bek mesora pa pa Nathaniel o si nos tene. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bai wak ku nos ta Nathaniel. Nat, felis dia, kon ku sta? Felis dia mi ruman, nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei, kon ta ku bo? Nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei. Nos ta bai papia rato riba selekshon. Ban kuminsá, nos ban kuminsá, mi ta laga abo kuminsá ku e e punto aki. Kon abo ta haña lista di nos selekshon? Ba, pa di promé, bon tardi tur hende. Bon tardi tur hende. Mi nòmber ta Nathaniel Werleman. I e lista, Carl, e lista. Ja, kijk, Carl, eigenlijk nos a yega un, nos a yega un momento awor aki ku nos no tin smoesjes mas, nos no por tin smoesjes mas. E lista ta un lista hopi bon. Tur e hungadónan ku bo ta deseá pa tin, tur ta e awor aki. Dus eigenlijk no tin smoesjes mas, awor aki ta, ja, ta bala nos tin hunga awor aki. Bo sa, ami, ami bisa bo asina aki, di e lista, ami tambe ta eens ku bo, nos mihó lista. Awor nos tin wak kon ta bay pone tur hende na e posicion corecto. Paso ami ta pensa cu nos ta bay, nos por mira Advocaat ta bay cambia por ta di e cuater, e cuater, dos, tres, un cu e ta hunga of cuater, tres, tres si bo ke bis'e asina. Paso mi ta kere e ta bay un, e por usa liña di tres central Contra Jamaica sigur. Por ta Trinidad no, pero contra Jamaica si. Pasobra awor bo tin Obispo, e linkspoot den central, bo tin Gary, bo tin Bazoer, anto bo tin Van Eyma. Awor, pasobra nos tur a mira Bazoer como e libero, ora ta hunga contra como libero tempo di Vitesse, con el a bria. Anto mirando kon e lo na hunga kontra Trinidad uit den e prome wega, e ta pens'é, mi ta kere Advocaat ta pensa pa ey, kos ta Jamaica por ta mi ta hasi esaki, aunke ku ta na kas, e ke saka resultado, pasobra Advocaat ta un entrenador konosí pa saka resultado. Sè, no, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta eens ku beinan, tòg si. Mi no ke mira e koi eigenlijk. Mi no ke mira 4-3, pasobra e koi ta al, mi no ke mira dri, dri verdedigers, pasobra e koi ta algo ku, ya, ami no ta gusta wak e weki bal ei, pero jammer genoeg, esei ta lokual ku nos a mira den selekshon ku den e promé dos weganan ku nos a hunga, e promé half kontra di Trinidad tabata e half ku selekshon ta tin mas tantu grip riba e wedstrijd, anto ya tabata e e e e opstelling ku Bazoer tabata hunga libero. Dus kontra un Jamaica ku ta un sterkere tegenstander, ami ta mira ku ya mi no ta mira e nut di bai 4-3-3 paso e tweede helft kontra Trinidad 4-3-3 Ya, nos a perde grip. E di dos wega kontra Bermuda a kuminsá bon den 4-3-3, despues e grip a manera slip tòg. Anto e kos mester a bira un wedstrijd ku eigenlijk mi ta haña ku e no mester a bira. Dus, ya, tur kos ta mustra eigenlijk ku bo ta bai hunga ku drie verdedigers paso e ta un betere tegenstander. Anto esei tabata e e úniko opstelling ku Of e úniko parti di opstelling ku Kòrsou a mustra ku nan por dominá un wega mas tantu. Ya. Einan bo ta bisando un par di hopi bon i paso bo sa ki ki ta nos problema sigur den wega unda Bermuda nos a gana esei ta e resultado ta konta pero tabatin hopi fout ku nos a hasi ku ta den e den e transishon ora nos ta pèrdè bala òf nos ta nos tin e bala nos ta nos ta komet hopi hende den atake. Anto einan si bo usa tres sentral bo por tin un kòntròl un tiki mas mihó di esei. Sí, bèrdat. Pero anto e kòntròl ei bo lo tin mester di dje tambe paso Jamaica, Jamaica ta e wedstrijd eigenlijk ku tur hende ta bezig ta wardando. Anto esei ta e wedstrijd ku ta eigenlijk esun di mas importante. Paso op papier ta entre Jamaica ku Kòrsou pa bai mundial in één keer. Dus nos no por bai bai wak bèk den pasado di e resultadonan di pasado. Awor ku nos tin wak gewoon padilanti anto wak kiko a tra bon den pasado, anto lokual ku a traha bon, bo no ta bai bo no ta bai gòk riba nada awaki. E kòke ta un wega ku bo mester gana, esaki ta e wega di mas importante den e den e Den e um, e grupo awaki. Dus ja, si drie verdedigers ta algo ku a mustra den e weganan ku um, Kòrsou tin mas tantu grip, kontra Jamaica sigur lo bo tin ku hasi esei paso ja, no tin tijd pa gòk awaki no. Ma akinan ami ami ta sinsa sigur ku ami ku bo ta bai ta eens. Atake, nos mester gol, nos mester gol foral den un tipo wega nos ta bai hopi chèns. Ami ta kere ku awor aki atrobe na nòmber Locadia ta keda Locadia, ex prospecto di PSV, pero e no a deliver ainda, e no a deliver ainda. Nos por ta, ami ta kere ku nos mester ta creatief awoki papiando di e tres central, ami ta kere nos ponga tres sinku dos, Sontje Hansen, Castaner of Sontje Hansen. Bo tin ku pa bo Kijk, pa bo kijk, cambia um, kos. lo, kijk, locual, locual ami ta, ami ta haña di, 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 di cierto, cierto cosnan cu ta wordo bisa over di local di awaki paso e no ta hingando gol. Mi ta haña cu ta eigenlijk, um, bo no ta bezig ta wak wegi bala den mi opinion. Paso Locadia ta e, e, e spits cu Berdad e no a hinka gol. Pero e trabou ku Locadia ta hasiendo rondon di e wega, dus sòru pa ora e bala bai dilanti, e bala ei keda sikiera un dies sekonde mas òf e e bala wòrdu verlègd òf e bala ta un tiki sigur òf manera ora e bala yega dilanti bo bo saka tòg un vrije trap deruit pa na moda ku e team por para atrobe. E kosnan sierto kosnan asina un trainer ta wak tambe, no ta un un gol so un trainer ta wak di un spits. Tuurlijk si bo tin ku bai wak stali van oké ki mi spits tin ku hasi, ki mi spits su primer atak ta, su primer atak ta hinka gol. Pero si bo ta un team ku bo spits ta hinka gol pero bo spits no por parti e wega, no tin rust den bo team. Dus e e e e e kos ta keda bai bin, bai bin, bai bin. Anto e kos mester pasa manera un tres pa sinku be. Ese e kos e kosnan asina tambe por kumsa traha riba e chemistry di un team. Paso laga nos bisa tur hende ta hasiendo su esfuerso, e bala ta bai dilanti, manera e bala mester bai dilanti, manera e bala yega dilanti, bende dri sekondo e bala ta e bek patras. E koi pasa, e koi ta, no ta, no ta, no ta give up, bo ta give up den bo teammates, pero e ta traha ku bo, e ta traha ku bo. Paso bo ke men komo team, komo team bo ke men pa nos ta hasiendo nos best bai te dilanti, pero si e bala no keda sta li manera un, sikiera un diesinku, diesinku sekondo, binti sekondo mes, si e keda un dies sekondo mes, si e keda dilanti un rato pa tur hende por, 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 por para na drechi, E koi ta kibra, e koi ta kibra bo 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 kondishon, e wega ta bai muchu lihé, bo no tin grip over di wega, bo ta haña bo ta keda kore trai bala. Kijk, Locadia su primer atak ta hinka gol, pero lokual ku Locadia ta hasiendo sin bala ta kosnan ku hopi hende tin ku kuminsá lèt òp riba dje, pasobra te konai ta ègt Ya, echt hopi belangrijk den un team, anto vooral kon nos ta awoki. Ah, mi ta, mi ta, mi ta eens ku bo, prome ku nos bai pa nos papia pero wak, e, e punto di mi ku Locadia no ta ni, mi, ami ta eens ku bo di lokual e ta hasi, anto Advocaat ta mustra semper ku e ta kere den hungadó ku ta kontribuí riba otro, otro partinan di wega, manera Kenji Gorré mes por tantu tin hopi gol, pero E ta e ta yuda defende e ta e ta e ta bringa noventa minuut largu. Pero mi punto di di Locadia ta e no ta den ritmo. E no ta den ritmo. E calidad ke tin shen por shento. Pero Locadia Ok, pero ok, pero te te su te tin ku mustra mi ku e e e e por wanta. Anto awor vooral kontra Jamaica ku tur hende basikamente ta den ritmo anto ta pari tanki bo ta baña den sentral. Pero bo no bo ki ki kiko ta kosnan ku bo ku a ku bo a mira di Locadia ku bo ta bisa van ok e no ta den ritmo? Kiko ta kosnan ku bo ta bisa van na na mi na mi na mi un par di voorbeeld pa mi por bisa van ok e no ta den ritmo. Na mi un par di voorbeeld. Wak mi ta bin bek pa bo. Nos nos hendenan ku ta sigui nos, nos ta bai pa un break. Un bek mi ta bisa bo, anto nos ta sigui mesora tambe. Ban ban pa un break djis nos ta bek. Bon. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos stay bek. Mi kontestá Nathaniel, pe rabia ku mi aki. Wak, pa ami Locadia, Locadia ta keda nos nos mihó spits ku a kalidat. Pero mi mi naba un par di momento ta tin un par di remate kontra Bermuda ku Locadia den vorm. Locadia lo ta selebrando dos gol kontra Bermuda sigur. Sigur, sigur, sigur. Bo ta mira ku einan Locadia no ta e 100% manera nos a mira Locadia. Amo hunga den Bundesliga, Premier League, Eredivisie, MLS. E no ta mesun Locadia ei si. Mi mes ta kere bo ta Pero eens einan ku mi kijk, nan si. einan mi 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 ta eens ku bo, mi ta eens ku bo. Tuurlijk mi tambe ke mira gol di Locadia. 100.000%, mi tambe ke mira gol di Locadia. Pero lokual ku ta mas importante awoki, e ta bezig ta hasiendo si. E kosnan ku ta mas importante awoki ta nos mester un hende ku ta wanta e bala dilanti, nos mester un hende Mi ku ta ta e kon di akuerdo ku bo. bringa ku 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 ta bringa ku e e verdedigersnan ku tin den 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 Concacaf paso e verdedigersnan di Concacaf ku tur respet pa tur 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 liganan masha grandi mes verdedigersnan di Concacaf ta verdedigersnan ku bo no ke para kontra nan. No, Dus hòmber fysiek hopi kontra sterk, kontra ki hopi e sterk. gainan Locadia a para, Locadia ta para, Locadia ta para, Locadia ta wanta bala, Locadia ta zak uit bai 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 na liña si kosnan no ta na kanando na liña na bon, si bala no por wòrdu wanta na liña bon, Locadia ta zak uit bai na liña, Locadia ta bai, Locadia ta tene e e e verdedigersnan bezig. No, Tuurlijk mi a komo komprendé. un un coach Awo, tin tin mas maneranan, tin mas maneranan pa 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 pak zulke dingen aan, paso ami tambe por kere esta lokual ku ta den den ami su kabes, mi tambe ta kere ku si bo tin dos di e di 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 e verdedigersnan grandinan asina, bo ta un bewegelijke speler ku ta zak in bai un tiki den middenveld, ya e dos hungadó e dos verdedigersnan no tin algu pa wanta den, paso un speler manera Locadia tambe, e verdedigersnan gusta e tipo di hungadónan. Sí, Dus bo tin si rason. si nos tin ku Awo, papia den base di Nat, táktika anto kambia wega, oké, nos por nos por wak mas opshon. Pero pa bisa ku Locadia no ta esun ku ta hasiendo lokual ke ta hasiendo, no ta esun ku ta hasiendo sufisiente awoki, djis pasobra e no ta hinka gol, mi no por ta eens ku esei. Mi ta mi ta comprende como ta, enton no sega no middle ground theory. Sontje Hansen hunto cu Locadia den punta. Ah, mi ta mire, mi ta mire, mi ta mire. Eri, no sa Mi no ta sa mire. yega loco. Kijk, sowieso pa ami, pa ami sowieso Sontje Hansen tin cu cuminsa sowieso. No, Hoe is sowieso het ook ami ta ke, bisa unda cu awoki nan caminda por nos no ta sa. tur tres. Ah, ya, tur tres. Jayden ainda no por ta, pero depende paso Sheriff Floranus no pongo e prome wega, e tin karchi. Dus por ta ta un zet di Dus, advocaat pa bin ku ku Jayden, paso si e e mustra bon den training. e por hunga. Pero nos ta papia esaki mas djaweps, nos tin Nat atrobe huntu ku algun otro invitado, nos ta bai papia hopi mas di selekshon. Nat, danki. Anto nos yega no meto Di grond nada por mi fin ruman. ori. Di nada mi ruman. Sonchi ku sonchi ku lugar di den spetsie ori. Tur tur. Bon, Esei tabata Candela. Nathaniel Werleman y awor nos ta bai pa un break. Awor nos bin bek, nos ta bai combersa cu un pitcher. Mi wak mi por fangu su balanan. E ta tirando cayente aki. Nos ta bai combersa cu Kevin Kelly, pitcher campeon Europeo, mihó pitcher di ultimo campeonato Europeo di beisbol. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta bek aki den Kayente di Wega, anto nos ta bai ku un pichi ku ta kayente kayente ultimamente. Nos tin awe nos prome invitado den Kayente di Wega, nos tin Kevin Kelly awe nos. Kevin, danki pa a honra nos invitashon, danki pa ta huntu ku nos, bo ta hopi druk, nos mes a skibi awe den korant. Ban kuminsá asina aki. Mi na bo chèns pa mi yama bon bini tambe na nos siguidónan. No, bon bini. No, no, danki pa tin mi aki nan, nan, televidentenan. Carl, danki pa invite mi tambe. Ban kuminsá na kampionato Europeo. Bo sa, mi a keda asombrá pasobra òf esei por ta e manager a opta p'e, el a opta pa laga bo kuminsá den komo relevista, den bullpen. Pa abo mes ora bo tabata ora baña e asignashon ei, ki ki bo a sinti? Bo a sinti ku bo por ta el a overlook bo òf bo mes a hasi petishon pa bai bullpen? Kon el a bai pa bo yega bul kuminsá den bullpen? Bon ya, mi tin kiko eigenlijk diesun aña ku Hulanda, diesun aña ta pichando di bullpen tambe, dus no ta surprise mi ku e tornoinan ku bini i lo bini lo mi ta den bullpen. Jammer ku Tom de Blok a lesioná. Dus mi sa kiko ta bai pasa awoki, pero ami semper ta mentally prepared pa mi ta den bullpen ku Hulanda. Sí, pasobra ora nos a sigui bo durante aña na diferente kaminda ku bo ta, bo ta kla pa tuma e bala sea komo relevista, tin bia set-up man, tin bia hasta closer, pero tin bia bo ta hasta habri wega tambe. Dus bo ta bo kon bo ta prepará bo mes komo pitcher pa kada bia ey mi ta kla mentalmente osea ku asina no ta fásil no ta fásil pa bo ta prepará tur wega bo mester yena un otro ròl den e staf di picheo. No, bo ya, bo tin rason, e no ta fásil, pero lokual ku ta yuda ami ta mi a eliminá e pensamentu ku oh no, mi ta bai habri, no, mi ta bai relevá òf close. Pa mi ta picha mi ta bai picha. Dus e no ta matter ki rol mi ta, mi tin ku djis subi riba montíkulo ei i picha manera ku mi sa picha. Papiando di esei tambe, lamentablemente Tom de Blok a lesioná. Mi sa ku bo sa ku el a sigui konsigi spera mas mihó. Pero den un wega krusial pa yega final, el a lesioná den promé entrada. Nan a yama un tal Kevin Kelly bin bin Anto Kevin Kelly bin manera di bisa paga luz. Papia ku nos di ora bo yega riba montíkulo un wega importante asina pa kolmo un stadion ku bo a hunga den dje tempu bo ta hunga na Hulanda. Kon Kevin Kelly a a bin mentalmente riba montíkulo pa tuma e bala pa hiba selekshon di Reino final? Bon, bo sa, bisa vooral den e situashon ei tur kos ta pasando hopi lia. Bo sa kon? Bisa normalmente ora bo ta den bullpen, bo sa bo tin siguiente inning, dus bo ta warm up, tin ora bo mente ta pensa muchu kos tambe. So, ya, atrobe pichamentu, beisbòl en general ta un mental sport. Pero ora ku e kos a pasa, e úniko kos ku mi a bisa mi mes, mi tin ku tira strike saka out. So, keep it simple, no bai hasi dimas, djis tira strike saka out. So esei, danki Dios, a bai. Mas i mas ku esei si, mi ruman. Mas i mas, dieseis ponchi den ocho inning, un tercio di labor, dominá bo dominá. Si, si, si. No, pero mi a den beisbòl bo mester tin un tiki suerte tambe. Anto pa mi di bon e homennan ke bin free swingers. Swing nan bin pa swing, dus esei tambe ta yuda mi. Prepa preparando pa un torneo asina, anto pa colmo bo a caba un un temporada na Mexico, con con bo con bo a prepara pa esaki? Bo a bin Corsou tambe, bo a pichi un rato na Corsou tambe, con bo a prepara pa e campeonato europeo aki? Pasobra ta un campeonato europeo con cu bay bin di peso paso Obviamente semper seleccion Reino ta busca pa bira campeon, pero bosan tin cu restablece e a status cu awor ta ey, bosan tin cu mantene. Enton cada torneo cu ta bin awor aki ta ta importante. Con abo a prepara pa esaki? Con e preparacion ta ta den general di e grupo? Bueno, manera bo bisa, mi a bin Corsou, mi a bin hunga cu Royal Scorpions, dus Mi no a prepará mi mes manera ku mi sa prepará tur e añanan ku mi ta esa tabata na Hulanda. Tabata mas un kos individual, pero danki Dios Scorpions a nami un chèns pa bin hunga. Esei a pone ku mi por a sigui hunga. So ami ta kere den den ta game ready instead of gym ready pa weganan importante. Dus atrobe danki Dios danki na Scorpions ku a nami un chèns ku mi por a sigui hunga den augustus ku mi por ta ready Pa e EK ku ta tin na Rotterdam. Sigur. Awor, bo ta ora e premiashon, promé ku e premiashon a yega, bo ta bo a kere ku ta bo ta bai kuné òf tabata tin indikashon òf bo a kere ta tin otro hende ta bai kuné? No, a bisa souiso mi ta tin un bon laatste dos outingsnan. So mi a close e wega promé, despues tira e 8.1 inning e dia despues. Pero atrobe den beisbol tur kos por bai anyway dus mi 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 ta sa ku lo mas gané pero tòg ta te ora ku nan bisa bo nòmber bo no sa. Hopi great sigur. Awor ki preparashon ta bay sigui pa World Baseball Classic? Classic si. Bo esaki ta bira bo di kuantu Classic awor aki? No, esaki ta bay bira mi di dos Classic. Den 2017 mi tabata den e reserve list. Korekto. 2023 mi haña mi chèns di hunga Classic, anto mi ta spera ku mi hasi bon papel genoeg pa mi por bai atrobe. Ah, mi ta bel Andrew Jones pa mi, no aru, mi ta splik'é. Por ta en sa, pero mi ta splik'é kiba kabes si. Awor, papiando di esaki, tin un kos ku ami a haña hopi great di bo ultimo añanan. Anto, despues basta aña pichando na Hulanda, pa bo a disidí di bai dal e stap i bai hunga beisbòl profeshonal. Kiko e e transishon aki di un comfort zone na Hulanda, dado momento despues basta aña ta bira un comfort zone, pa bai hunga beisbòl invernal, beisbòl profeshonal na Mexico, invernal na Nicaragua i Venezuela. Kiko e e e transishon aki ta ta pa bo? Dus no ta fásil, pasobra bo ta sali fe un kos Bo a kustumbrá ku nan wòk bo ta bai nan ta bisa na ingles no man's land pa abo pasobra bo no konosé nada di nan e struktura profeshonal. Sí. No, bon ya, e tabata un kambio pa mi grandi, paso trobe ku mi 32, 33 aña mi haña mi promé chèns profeshonal mes mes, pero ya bo, JC Sulbaran, Shairon Martes nan ke a yuda mi hopi. Vooral ora ku mi a bai Nicaragua mi promé aña e tabata mester a kustumá un tiki kon e konan ta drai enanan. So Nicaragua ta keda un derde wereld land. Dus mester a kustumá un tiki pero a final di dia lokual ku bo tin ku hasi ta djis subi riba nan i kompetí duna lo máksimo ku bo tin. Pero e tabata un cambio cu mi mester a costuma cu ne sigur paso ban bisa e laatste nuebe añanan na Hulanda, foral e laatste cuatro cinco aña, un veterano den liga, mi ta haña cierto callnan cu normalmente un pitcher no ta haña. So, ora mi a bay mi sa mi prome aña profesional, mi ta rookie. Dus e callnan cu mi ta costuma di haña, mi no tabata haña nan mas, dus a pone cu mester a picha un of picha un tiki mas mihó ku lokual ku mi sa hasi. Oh, hopi great, hopi great. Osea, e e kos aki hopi bia nos ta enfoká riba nos peloteronan di liga grandi, esei, pero un algu manera, por ehèmpel, abo, Henry Clementina wòki tambe, nos ta tin Deca ántes. Ami ta yama boso e nomadnan di di beisbòl, pasobra Kon manera ora bo tin bai intero aña, ora bo tin planio aña, pasobra awoki bo ta na Kòrsou, tirando bo pa koe bo a gana, bo na mi team tambe, despues di esei mi ta masha masha ku bo tampoco. Bo sa a gana, bo a picha na Kòrsou, pero bo a kuminsá aña pichando pa na Mexico. Bo a bin Kòrsou, bo bai EK, bo tin bai invernal na Nicaragua. Kon un aña komo un pelotero ku no ta na nivel liga grandi ta pa bo por drei, pa bo por pasa e aña? Kon bo ta plania bo aña? Bueno, ya bo, mi tin tres aña, esaki ta bai ta mi di tres aña sigui ta hungando winter ball. Mi no tin plan, ta hunga mi ta hungando. Ora telefon ring bo ta kohe? Sí, no wak, atrobe, dia ku nos a pèrdè a status den binti binti tres, tabata un Jesus ei moment, mira kiko ta bai pasa, pero e hòmber ki no ke mi bisa su nòmber, danki pa yuda mi, pero un teammate di mi den Hulanda a regel un manera pa mi yega Nicaragua, to mi a bo despues di esei tur kos a manera kai, manera un domino effect, e kosnan kai Alias manera nan mester a bai. E e hermandad tog ei nan bo ta mira ku den mi ta kere lo ta un hungador di selekshon Reino of best por ta un hende di Kòrsou pero e hermandad ei den selekshon Reino vooral bosnan yu Kòrsou e ta e ta eksistí e ta fuerte? Sí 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 manera bo ta wak nos ta un famia sí nos ta soporta otro nos tin años hungando ku otro tambe entonces esei tambe ta hasié mas fácil tambe. Ora ku bo wak e otro teamnan bini, ta gewoon nan ta pega un par di hungadó, pero nos tin kiko? Basta aña, sinku seis aña sigur ta hungando. Awor aki ku Didi ku Jonathan Schoop tambe a kuminsá hunga un tiki mas ku Hulanda e lastu dos tres aña, tambe ta pone ku e selekshon ta keda fuerte. Si mi puntra bo asina aki, ora bo, si bo tin ku saka un algu afó for di tur e kaminnan bon a tin ainda, bon a na Nicaragua, invernal, bon a invernal na Venezuela, bon a e liga profesional na Mexico, ki bo por bisa nos di kada un di e liganan aki, abo komo pitcher obviamente, i e eksperensia tambe na e pais? No, wea, bisa Nicaragua atrobe tabata un shock pa mi, pasobra mi no a verwacht e derde wereld asina ei, pero bisa bisa baseball wise e ta un bon liga, e liga ta birando mihó, e ta un liga di di bisa bateo, pasobra e bali baseball ei ta duru, dus un un bon sla of ni bon sla, un mitar sla e bala bai. Osea, dus esei ta pone ku bo tin ku keep keep the ball down, anto purba get mas tantu ground balls posibel. Na Venezuela einan nan ta wak bo yega compete, si no nan ta kore ku bo. Ami mes a dura un luna einan nan, despues nan a nan a release mi, pero einan nan tambe Ya bo, hende ta bati, bati. Winter League ta gewoon hende aki ta bati. Anto Mexico ta depende. So, si bo hunga den norte caminda ami ta hunga, ta hopi ora wak bisa wega por ta, nos ta ganando diesdos dos. Wega ta boltu. Wega ta boltu. Bo sa kon, nos por a perdí di esos wega ta bòltu. E altura ta un ròl fafel di nan, no? Sí, sí, sí. Anto si bo hunga den sur, sur ta mas un liga pa picha. Bo sa kon, bo ta mas na na water level. Dus. Bo sa e fly ball nan ku normalmente na na norte ta horon, sur e kos ta gewoon bira un fly ball gewoon normal. Dus a bes ei bo ta wak un verschil grandi entre ERA di pitchernan den norte ku sur. So sur semper tin bon ERA, norte tur ta wak. Pa bo ta un bon pitcher den norte, bo ERA ta sinku bai bon. Si, si. Un diskrepansia, pasobra normal un ta tres nan ta papia bai abou. Bai abou, si. No, papiando di Mexico, nos ta para ketu, bo a bira e promé yu Kòrsou pa tira un no-hitter den liga profeshonal. Pa bo mira, den bo promé aña tambe komo un profeshonal, pa bo a bira e promé yu di Kòrsou pa tira un no-hitter den un liga profeshonal, pa den e kaso aki su Mexico. Kon e kon esaki ta kon esaki a bai? Pa colmo tambe e tempo e pichando pa Sultanes ta un e tabata e di dos of prome wega di un double header e ta ta. Ta e di dos wega di un double header contra e Puebla. Wega bai shete inning aun tambe. Bo ta bo ta kòrda ainda kon kon e partido a kana ku bo a tira no header ei? Si, mi no a abu. Mi mi ta mera hopi di focus mi ku e wega contra di Spaña. Banda di kuater inning mi di laat mi kuantu wega ta. Pasobra mi ta asina di focus mi no ni sa e score di wega nada. Bai wak mi ta wak sero sero sero. Un kareda y un hit y un error. Mi keda pensa mi di wara ta perfect game mi ta pensa mi ta pichando. Mi yo mi no a wak scoreboard. So mi tabata bezig ku un perfect game. Despues ku mi a bisa esei ku dos out den di kuater of den di sinku inning mi a tira tres base bola tras otro. Ayo perfect game. Ma tene e no hitter ori. Si, e no hitter si a keda. Ya atrobe, dia ku mi ta yong asina ei aki na Kòrsou, senior league nan aki, mi a tira basta no hitter si. Nunka mi a tira perfect game den mi bida. Anto ora ku e laatste out a kai, si mi ta kontentu, pero Mi no a celebra manera hende a verwacht mi celebra, pasobra I guess mi standards ta un tiki mas alto dor cu mi a yega y tira no hitters caba den mi bida. Bo ta ke perfect game. Ta ke e perfect game. Dus, yes, I was happy, but mi ta ke e perfect game. Por tin aña cu ta bin aki. Un sa nunca, un sa nunca. Awor aki, papiando di aña cu ta bin aki, prome cu aña aki, bo tin dos compromiso. Obviamente cu Scorpions awor aki, bo tin cu cabe tira pa nan den final, pasobra e serie ta empata. Anto despues, despues ta Nicaragua, Nicaragua ta bolbe Indios del Guerra bolbe bati na bo porta, nan anuncia di weekend ei. Con esaki ta bai awo? Awo asina serie caba bo ta bai con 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 ta bai pa bo transicion pa bo bula bai Nicaragua bai hunga invernal na Nicaragua? Ya, nan a bel mi bisa mi cu nan nan ke mi ta e dia di esun. Mi bisa mi no por, pasobra nos ta bezig ku final ainda aki na Kòrsou, ku nan ta komprondé esei tambe. Dus esei ta pone ku awor mi ta bai despues di e bisa e final. So ya, ta yega show up, basikamente ready to go, paso ta den novèmber ku nan ta kuminsá. Dus mi yega, mi sa, si mi yega binti mes. Pero bo ta den running kaba, basikamente. Dus pa bo e por ta un siman ainda bai cambia masha cos. Anto unda mi a relaso do añanan cu mester a sali fo'i Hulanda bai Nicaragua, e jet lag, bo sa con, e cambio di ora, dus awor ki. E ta facil mas bra. Si. Ki, awor papiando di, no sa papia seleccion Reino, pero bo ta tin bo paso recien tambe cu e representacion di Corsou den Serie del Caribe. Esey tambe a yuda bo den bo adaptacion den e liga profesionalnan regional aki? No, no, sowieso. Atrobe ora bo hunga Serie del Caribe ta contra di current major leaguers, ex major leaguers nan aki bo ta hungando. Dus sowieso ora bo face e tipo di di hungadó asina bo mes ta crece como hungadó tambe. Ya, ta ta di Serie del Caribe mi haña chance di di haña Sultanes. Dus dus ya. Cuando bo aprovecha bo, so mi ta kòrda un bia ta tin pa e prome bia ku nos a bai Serie del Caribe mi ta kòrda Jair tabata den bullpen, anto Jair mi ta kòrda e gai lokalnan el a bisa nan nan ta kalentá pero nan ta kalentá bon, anto Jair a hala nan un banda i di ku nan boso sa E si e e manera boso ta kalentá aki por ta pastor boso ta di haña un chèns ku nunka di boso bida boso ta spera. Paso e ta bisa kada un aparishon di bo por ta un por kambia bo bida. Ki bo ta pensa di e kos ku Jair a bisa? Jair a bisa mi kos di basta aña tambe, pero ku ami, ya bo. I despues ku mi a bai Hulanda, pasobra anto mi a yega pèrdè status tambe un bia kaba. Mi mi bisa aspiration pa hunga profeshonal A kita. a kita. Pasobra mi ta tin kasi 30 aña. Dus ami nunka no a pensa ku den mi 30 lo mi haña un chèns. Pero manera Jair a bisa ku tur bia ku bo hunga un tornoi, wou bo show up ready to go paso un hende tin ku wou bo, un hende tin ku gusta bo, anto e kos no por kambia. The rest is history. Si. Exactamente. Bueno, bayendo ku beisbòl lokal, komo bo eksperensiá beisbòl lokal? Bo tabata para aña pasá, bo ta tei, awor ki bo ta bèk. Unda nos beisbòl lokal ta segun abo aki? Ah, mi tin abo, nos beisbòl lokal mester di pitcher. Nos mester di pitcher paso defensa ku bateo tin, bon, pero un tin hopi pitcher, mi ta wak hopi base bola keseinan. Aunke it's fine, ta parti wega tambe, pero un ta tur wega por tin hopi base bola asina. Osea kon e ta pone wega ta rèk mas largu, pero trobe si nos por fix e parti ei di e wega, lo e weganan bira mas interesante. So si por tambe pone un pitch clock, paso Wega tin kanta tin mal dia. Pitcher ta tuma su tempu, batidónan ta tuma nan tempu. Nos hunga un wega di shete inning ayera, kuater ora. Rason mi ta duna bo. Mi, si mi punta Kevin Kelly awe, awe mei, awe merdia kaba, kiko beisbòl a nifiká pa bo i vooral awoki ku bo a yega na edat, manera bo mester bisa, un tiki mas grandi, bo a bira profeshonal, kiko beisbòl a brinda abo den bo bida? Sa, beisbòl ta tin un hopi of ami ta tin hopi ups and downs ku beisbòl. Leshonnan, mi a kibra pia durante wega tambe dia mi tin dieseis aña. Dus e suerte ku hopi e gai ta tin pa firma bai un profeshonal ami no ta tin. Dus mi road to where I'm at tabata un tiki mas bumpy, pero un kos si mi por bisa ta ku nunka mi no a give up. Tur bisa aunke I felt ku this is it, mi mi ta bai stop di di hunga beisbòl. Mi a sinti e tres bia den mi kareda, pero beisbòl no a laga mi sali for di e wiki beisbòl no. E ta sa ku bo mester keda un ratu mas. Si, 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 Enton si. dicho hecho, bo a logra hopi éxito, picha no eta na Mexico, bira kampion picher europeo. Anto kere mi, manera mi ta mira bo e gana pa traki, Bo tin hopi mas pa duna nos sigur, pa nos disfruta di nos mihó pichernan Kevin Kelly. Kevin, hopi hopi danki, nos prome invitado, Moesa, keep up the good work, no tira hopi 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 bon den final, e no escuadra di Santa Rabia, pero todo den broma, sigui haci bon trabou yabi, nos sa cu bo ta hopi disciplina, hopi trahando duro, y nos lo keda cubri, keda wak tur locual bo ta bay haci den e mundo di beisbol ainda, pasobra tin hopi mas pa bay. No mi ta bel Andrew pa mi ta mi ta bel ese no wat oi asi. Y asina ki nos yega na final di e prome edicion di Den Cayente di Wega. Bo por a mira awe con e programa tin cada otro, algo otro, algo diferente, conversando y tambe analisando diferente topiconan di deporte. Keda pendiente, mañana nos tin otro invitado ke ke avansa ta ken, nos ta bisa bo durante dia awe. Bestie. Anto nos ta conversa cu ne mañana tambe. Den e di dos edishon di Kayente di Wega. Pasa un bon atardi i nos ta bisa te mañan ku poder di Dios. That's a wrap. Hey, man. Thanks. Hopi bon, bon. Hopi bon.